kawitan. Nah. Sauh japa jantra yantra kawedar olih Ida. Waduh. Ori kalanianing ikanang rahina. Luirnian riwus nglaraken ikanang surya séwana. Nah, panikan Ida nak lingsir. Nah. Rahinané mangkin medalé. Ayo. Sesampuné Ida wus nglarang ané madan nyurya séwana, ngrastitiang sakancaning jagat. Patut. Waktian diri sira rana kuncing peparaya humicila. Durus, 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 medal, durus, medal. Kanang kriya sibuk natanan sisar. Sigriya. Wastan Ida sugra titiang Ida Prana Kuncing. Wénten lantas mriki di griya sébok. Kenan kang kudak. Mawat mapar kang remik-remik. Sinahing parang palung. Sigri. Mendelot jengikang kudak siung liuk. Sangga. Kasturi. Om Swastiastu, Ida nak lingsir. Swastiastu, Tu. Ah, kenyang sajan. Pang semangat, kénten titiang malih bos pacang budal ka Tegalalang. Aduh. Silih, élam aé pisan, Tu. Élam, élam, élam. Bawa, bawa. Kedu, kedu. Élam. Jangan nganggon élam ing. Wéh, wéh. Ah, cucu. Cucu niki Ida nak lingsir nawang kang cucu, konyol, negak, negak, negak. Kak. Menyén to. Ida nak lingsir. Coba indah lingsir kan dua berarti kak to. Aduh. Sore ya cucu nah. Enak pelak. Kak. Aldo kak. Menyén. Wo gitu. Ah, dah. Aduh. Aduh. Nggih, nawang. Aduh. Kaki. Titiang Ida nak lingsir. Anakan kapun. Kapul niki kapun kaki kalah. Suwé ring London wau rawuh ring Bali. Ijo ya. Ring London. Ring London niki London Lodunuk. Ah. Tang, tang, tang. Woi. Oyong, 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 oyong. Durus medal alon-alon. Wah, paniyata. Sakti. Aduh, angob titiang antenang ring sapamedal. Singgih Ida nak lingsir. Ah. Ring tepang mangkin sayuwakti. Waluya sakadi Sinterklas. Cok. Sodia bang ngomong. Mungut ci cara tapuk bungu ci. Isi cang matur lenyap sing ngandoman gitu. Matur nawang kan titiang. Ah, sing kengken nak cenik. Kawang nggak, kawang nggak. Aduh. Iya, Tina. Kak Klepon, dia Tina sih. Sorry, Ki, sorry, Ki. Alih sih pada masang kaki. Kena cang ini pada galih. Ngarang jak dia. Semua udah ngino yang mancie. Pada maliak mancie. Semua udah. Susun kaki jek cara ngenyang-nyang. Dan nyang-nyang Ida. Apa? Sebatah. Kéwala wénten ya nyak selem nangkil ka griya. Dini mula pantes ya tongos nglajah. Dalem riki sampun jagi. Ya kenang, titiang riki nak Ida nak lingsir, taler sané nunggu énak. Nak mula. Nak sampun muruk makakawin wau. Muruk makakawin. Ampun. Éngang, édéngang. Man, man, man. Majujuk, nang majujuk, majujuk. Kawin tang ané wau kéné tuh, wé. Oh, dini kan macanang kuping ci, empang kuping babon. Yén makakawin, nggih, negak. Negak. Dong. Negak. Aduh. Pilihan ci negak, itu percaya aku. Jangan, jangan. Itu negak. Itu negak. Yén kéné bapa yang ngaleng alarmahum, bapa yang kéné. Yén tiang negak kan tidak enak rasanya tuh. Tidak enak. Aduh, iko nang ini enak. Aduh, bapa diatur gitu. Jadi, kakawin. Kakawin. Pernah, pernah. Ini. Setu dini retan mené. Ya, anyuk je nasi kalau mau telepon pun. Sangsut cang badan sini yang ini mené. Tulus sinauran. Nah, Paramarta Siwa. Artian jani, artian, artian. Inggih, saksikan tembang hutan di televisi. Ya, anyuk nasi jelema tuh, udah ngene, anyuk dong nasi. Tembang. Mesti orang ngerti. Tidak gitu, Pak Arjuna. Ledang itu. Kalau luwung yang banyak ngelajin budaya ni raga, nyin kolorin, nyin sing mulai raga. Ada di dona lingsir ning ngenikin titiang kaki aja seni budaya, wé. Dan pernikahan di dona lingsir, sané banget gamal titiang. Kéwala rikala nang kaki nguruk kang cucuné, pada lingsané, wiréh né madan Sekar Agung, maka kawin anu dah ané madan guru lagu. Guru lagu ingatang. Nggih. Dija patut ya maan guru, dija ya patut maan lagu. Pang beneh. Nggih. Kéné, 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 kéné. Punapi, punapi. Aduh, né mula lakar raosan bapa tekén beneh keganan bapa. Nggih. Menawi wénten tel bebaosan durus runtuh, Kang, durus runtuh, Kang. Moklo lantas suba ada bapa dini madan di griya séwok. Duh. Wewidangan gumi nusa. Nah, Dut. Inget lantas apa tekén unduké malu. Ini kenapa niki? Apa mawinan bapa dadi ada dini? Nah, nika yén dados titiang nguning indik kawéntenannyané, napi sané mawinan? Nguni kala nguni purwa, bapa nak mula mas di griya Pénjén. Wénten né wit ring griya Pénjén, kesah mriki ka Nusa. Bapa dadi pekelem pang tawang. Wih, Déwa Ratu. Dadi jukungan. Apa dadi jukungan? Ini kelem nika. Dadi pekelem. Pekelem. Ditu di sajeroning telaga Maya né ada di pura pusat jagat. Kan indik pamargi. Nek ané madan telaga Maya ngrahina, duk nguni mesuang toyané nemawinan sepa kadi rasa guminé. Ada pengus kendan, ada pandita ngemasan putra buncing, ngidang putrane buncing tuangan pekelem empat telagané. Dan indik pamargi dumun. Apa lantas anggon pekelem lantas dini anu. Sebet lantas ada dini sih. Wiréh guminé lantas di Nusa nak gumi wayah. Wayah. Saja. Sing kena koncén kadén lakar ruang, cén madan satu. Liu lantas teka nyama braya banyak sisya tangkil ka griya. Inggih. Lakar nunas pepraya. mapelajahan nunas pamunuhun né mawinan bangunan. Manénten ja Ida nak lingsir sampun kalokah wikan ring sajeroning sastra. Duk kapan wénten akéh semetoné, akéh sisia pacang nangkil rauh mriki. Kéwala liu dasaré. Liu nak teka yén bena yén cara bapa sing masih ngelah nang kabisan gedé apa kalebang. Gitu. Yén suba nak mapraga wikan cara sinonggané bagai apa petapani padi, semakin berisi semakin menunduk. Mangkana kéweh mani-mani do lekad di griya nah. Do di griya lekad ki. Dan itu. Di rumah sakit lekad. Yén beling sing mungkin ke griya apa? Sing kéto, masing kéné maksudné artiné dong lekad di wewidangan griya, kéto. Yén bena sing demen ngajah ada nang to. Kéweh. Sukil ngomong, yén sing atep ban lah kabisan. Kéweh. Oh, iya, lekad. Yén modél cara cai, do ba di griya. Meni jauh. Arak kan maman. Di nyarang lekad ban. Hah, itu kan. Iya. Memang iya. Inggih, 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 inggih. Dados matiosan tata wedana niki. Panamaya jani si mula bapa lakar ngemang. Pangweruh, pangweruh tekéning banyak-banyak donya. Patut inggih. Pang, iya, pengetahuan. Ijén Dharma Wacana. Maagama, pang sing maagama, apa adan mula kéto. Harus cerdas mangkin sisia. Sisia sing duweg matakon. Sing lakar nawang apa? Matakon harus bisa, ya. Harus pintar bertanya. Jika matakon. Takén aja ada lingsir. Oh, kénten tu. Titiang kan tembé nangkil mriki. Mana? Satu tambah satu berapa tu? Ada yang kalau apa, takon. Mesti takon. Yén matakon kéné, niki matakon pang apik. Inggih. Sugra titiang Ratu. Kuda mangkin yusan Ratu itu. Umur. Nggih. Méh liwat ke nulung aso. Itu aso, lintang. Oh, tapi nu sehat energik. Yén sehat energik ini, anton mresidang ka komplek tuh. Kénkén, kénkén. Apa? Tuh kéto ngatur kondén pragat, munyin cangé kondén pragat. Komplek apa? Anton mresidang ka komplek perumahan muput. Oh. Oh. Kadén nak nungkak. Kadén nak komplek ané kéné-kéné. Apa? Kondén pragat munyi betungkat kéné menék. Jadi, yén dosi mula suwung. Oh. Melarang né madan catur apadan loka pala seraya. Oh. Ini bapandita dadi pelayan umat. Sing kebates keluput. Ledang Ida nak lingsir, indik napi wastané niki kegaduhan cucun kaki niki semal niki utamané ledang niki mirip supaduh. Iya. Iya, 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 iya. Napi niki? Oh, wénten napi niki? Asal ada nak teka né. Benar becicing ngongkong né. Benar, oh. Oh, belang sang dona. Kaki nyanggra. Oh, nggih, nggih, nggih. Yén awang, yén sakit nyén umur. Nggih. Dong awang napi nyén balik kalender. Nggih. Kantun wénten kalender. Ah, no. Wék unyang nika. Wék terus ulian belos hujan. Nggih. Kaya wala jani inget dong. Asal ada tamu teka sisia jawat ampun teka darsana belah. Langsung tidak benar ya. Nggih, nggih, nggih. Nggih, durus, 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 nggih. Oh, nggih. Mirip ada tamu ada teka lagi. Nggih. Jangan enak ngurungi senadi ngurang situ nang media liu nyanan viral nang nasib. Nah, kita. Ayo, ngono. Mana? Tapi lah cita-cita ada di Pranda. Nyén. Aki. Sing. Adi sing. Berat gegamal. Ini apa kadén ki sing nawang sastra. Oh. Ini mirip ada nak teka né. Jagangin, jagangin. Saja, saja, jagangin, jagangin. Ya, Déwa Ratu. Iya. Wéh. Ada tamu, ada tamu. Wéh. Sapa, sapa né, ci nyapa malu? Ini ada unén-unén ini. Wadah. Unén-unén apa ada di sini? Ngawak unén-unén kos tu né. Kos tu apa kéné? Ané ngelah griya né unén-unén. Iya, tak percaya kéné. Kos tu. Kos tu. Kos tu apa cara molah béngkél kéné? Iya. Luung ngenang ki Gus. Kadén apa ora Gus tu? Niki ampun Gus tu, Gus Tualen. Ada Gus Tualen. Meragané napi? Yang kaki. Kakin Gus tu né. Kaki Gus tu, ah? Bekak Gus né. Oh, nika napi? Dah kuluk, eh. Tanjung tang matan sisi jaga apik ya Gus tu dah kuluk. Ya gitu benoé. Mriki, mriki, terus mriki, mriki nampang sekali. Tuk kanan duko sir. Wah, semangat yang kamu. Tawangan titiang jero nak istri sareng kalih sapa sira jero, eh? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Swastiastu. Sira tiang, eh? Ada. Nah, ada nyet memang munyi apa sih sira tiang? Takonang Gus. Mu Gus tu, Gus tu. Yang laki, eh? Ampura niki. Nggih. Uli jauh. Saking napi? Itu nak uli jauh. Nah, Gus tu udah bebas ngomong, mungkin. Jauh, nggak sih? Nah, mah, pada Gus tu, ah, mah. Saking napi, saking napi? Sareng kalih. Iya, niki. Saking niki, jangan. Ada. Oh, nang bola tunangan Gus tu. Bola tunangan? Udah, akhirnya nakon nang Gus tu, nak lagi ngerah tiang. Kan ngerah cokordo rahasia. Kok juga cokordo rahasia? Ada aja kumpul. Ini nak kena cokordo rahasia. Kan saking napi niki sareng kalih. Ini cegek-cegek, kemudian ngajak sing idang. Sing idang. Sing ya cara cai, ya, yén ci masanding ngajak dadua, coba masanding, masanding. Coba, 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 Pak, dia. Kan cocok, Gus. Lah, lah, kaki jam apa kuluk né? Tahu yang bungut di kuluk, Gus. Ini, ini, ini rantai ke lantung ya. Orang Gus. Ini rantai, eh. Rantai. Rayu, rayu, Gus tu, rayu, Gus tu. Hai, cewek. Hai, cowok. Kamu, anu ya, suka jualan bakso ya? Kok tahu? Nih pentolnya dua. Neng joh banci Gus tu, joh banci. Ini Gus tu benci. Gus tu, Gus tu, Gus tu ngelah kucit cuma. Kok tahu? Coba kene apa apa? Ji, kamu. Pentol sing gitu. Wah, apa iya, diangkat kaki derajat, Ji. Gus, pentolnya. Kan ngerayu cewek. Hai, cowok. Hai, cowok. Hai, cewek. Kamu pasti suka makan mie kuluk ya? Kok tahu? Kok tahu? Tai. Kok tahu? Soalnya juga kamu sai-sai kuluk. Kalau kuluk ini. Mak, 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 mak kenyam tuh, ge. Awar denduk lek. Saya kuluk. Ya. Kalau kuluk ini buang nanti. As. Sanggup kamu nanti? Dah. Ai, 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 gitu nanti. Apa nak siang petang itu, Bocil? Kamu tahu ini? Apa? Ini apa, orang? Ini gapol namanya. Oh, ini gapol namanya. Ya. Ulesang mana mau ngerayu template gitu. Adi template orang sih mulai cekek. Rayuan Cina sing mempan, sang bangkok. Nah. Hai cewek. Hai cowok. Burung gelatik, burung merpati. Artinya? Burung kakak tua, burung hantu. Artinya? Gadis cantik menarik hati, aku cinta padamu. Eh, bukan aku. Lagi bangkok. Itu masih kaki. Eh, dulu sih. Meli kesuna di limang kali. Oh, ada kesuna limang kali. Meli kain ajaleran. Artinya? Man saja tresna kén kaki. Bang kaki agableran. Kadén Gustu, kadén bisa. Gustu kaki agableran. Kaki. Ini songkit kaki yang mana? Songkit si Dupin. Kita nak ngerayu, singkat, padat, jelas, ci bisa mapantun. Mantun, mantun, Pak. Hei, cewek. Dia naik cewek. Ngerayu, nih. Pantun. Pantun punya nih. Au. Beli bébék, beli kekirik, beli kunci sing misi bebulu. Aten, eh? Ada cewek mau sepang cantik, kéwala kawang sing misi bulu. Oh, nak gini-gini, kan di sini di pesraman, eh. Nih, san, nih, san, nih. Oh, sir. Ini mula nak kaki lagi agak heran kan, nih. Aja. Eh, kaki milu masih. Dan niki nak kaki ngurin cucu, eh. Nonton nih. Ya, sok yang. Wih, ngapa sok, ngapa sok? Yén sok, eh. Takonang, sapa sira raga sareng kalih, mantan kaki, kaki nak dini bagian tukang sapu, kaki nyampatang dini wewidangan griya, eh. Nah, apa dia kaki tukang sapu, dadi nak kéto ngeraos. Nah, nih, cucu, eh, kenal kalian ya jodoh, paman, kéné jegég, kéné. Oh, nah, orén, nah, orén, nah, eh. Éngkén cara anak ngeraos. Jadi raos, éngkén sepatutnya dini raga di pesraman, gitu, nah. Sing nak lén kanti ngajin, lah kanti, ya. Oh, di pesraman halus, halus, halus. Halus, halus. Bin mani bubuh kan, jangan lagi. Dah itu. Punya halus ni, betul apa golong ni? Nut palung, mah manci tu. Tangci. Ledang jero istri sareng kalih, sapa sira raga, eh? Wénten ngerah napi mriki ka griya? Kulon mengarah di alamat. Nah, kulon sing nawang. Harus gitu. Kan misi gitu biasanya. Aduh, pacar, pacar deh. Entar deh, entar deh, luar. Gini. Mata nyeledet, bungut sih nyodot. Bawané malih sira dados né. Kulon mengarah lo Lambang Sari. Ah, iya, makanya. Kulon mengarah Kelabang Sari. Kelabang, Lambang, Lambang Sari. Nyén. Eh, weh, nyén adané, mana, weh? Lampang Sari. Lampang Sari. Benar gitu. Nah, benar, kan, ini benar. Iya, kita nyén ngentut. Apa ranci, Man? Nyén ngentut. Nyén ngentut. Kaki ngentut. Ayo. Udah, kita makan. Inggih, titiang sareng tiga, wénten napi? Titiang niki dados pangayah niki ring wewidangan griya. Tukang pel, tukang pel. Ida biksu di praya siwa lawan Sri Hyang Muni. Wénten titiang niki tiang kal mendaftar. Daftar apa? Daftar titiang dadi murid. Ih, ih, ih. Kebangun. Cewek. Ah, terima. Ci jelema lengeh, ci. Wis tegas, ci, dengan Titiang dadi murid niki, dados titiang dadi murid. Eh, dadi murid kelas kéné. Ah, masuk ke angkat kelas 6. Enggak kelas. Uli kelas 1 malu. Eh, kelas 1 kan oné mabulu. Iku kelas 6 SMP, SMA, apa tuh mau jauh? Ya, eh. Awak. Sing Kal mulanya, mai. Weh, ini nak bepul, bepul, kelasnya bepul. Kan tidak masuk ke dua, ya. Apa sih? Orang kita masuk. Ini dua sih, kita mesti kan masuk. Iya. Jangan masuk dulu, nah. Ayo, kaki mas, ye. Masuk, kénten masuk. Sing maro belah ati, ya, kéné iki nak di griya gitu, nak, eh. Masuk aja, kan? Bepul, bepul. Sing idang, sing idang. Bepul, bepul, ya dua, bepul. 12, 12 itu, ya. Bang, sing idang, bang. Alih, yang ada guru. Kok jantan boleh, kok tan boleh, dikit, ya. Sing ning pendaftaran, ada pengumuman di radio, eh. Pendaftaran sampai bulan Januari, ini bulan April, ini baru tutup. Boleh, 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 boleh. Bulan, bulan mau lewat, boleh, boleh. Sing idang, sing idang, sing idang. No, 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 no. Di griya tidak menerima yang namanya suap. Sing kuda lapis. Sing kuda lapis. Yo, jangan lapis kuda kan pakai terbang. Kéngkén cara kal nyidang maguru dini? Sing nyidang, durung sing nyidang milu. Jelas tuh. Lah pis 5 juta. Né lah itu. Oh, lah pis 5 juta aja terima kan banyak. Kalau petani ci maro. Terima kan 5 juta. Yang bungut ci mapluing orang di griya tidak menerima suap. Tuh, pakai bungut ci dasar. Mat, tidak terima 5 juta. Udah terima. 5 juta saya terima. Udah terima. 2,5 lah, 2,5 juta lagi. Iya, udah. Tuh, sing suap adané. Suap adané dong. Sing masih. Pokoknya tidak menerima. Sing terima murid. Pendaftaran sudah ditutup bulan Januari. Boleh, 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 boleh. Oh, aja Sun Gokong, ayo. Sing Sun Gokong kepala sekolah tuh. Yang Sun Gokong sih. Asal dia kan maguru tentang sareng unen-unen sareng ketiga ini. Nih, kakak baru masuk, baru masuk kakak nih. Woi, kak apa kere amor barang bisa masuk? Ada murid tua gini. Amor. Sing ngapura, sing, sing. Ibu jaga sida, bipraya siwa lawan, Sri Hyang Muni. Tukang suun ini, tukang suun ini. Ini tukang suun. Ini aku, sinampura tukang suun. Niki pengayah niki. Pengayah ini. Ini koordinator pengayahan. Kepala sekolah. Koordinator, bener sih gitu. Sikut malu tenang. Sikut malu sekolah. Woi. Baru nyenguk ngadan tadi koordinator. Wah, ya, agak sing cocok, Kak, nih. Langsung berangkat aja, Mi. Woi, mlem, mlem. Kaki lah nih, griya, kaki lah. Mlem, mlem. Wuh. Paknya basah kaki, Bang. Marah saya, Bang, masuk. Deh. Wuh, wuh. Apa nih, wau, wau? Oh, siap beten ini bareng. Apa sih tadi ini? Nggak saja aja ini kayak apa? Ketekul yang barang-barang kan. Kaden bapuk lo. Lo menikah dan Curang, curang. Curang lo. Aku lo. Oh. Sugro, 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 sugro. Apa sugro, sugro, kita sugro, iya. Ci, bawa. Ci main-main kayu sakti, kayu apa dah, dah, Yang megang keempat. Masa kena nasi. Ci main-main kayu sakti, apa dah, dah, upat sakit basang, kayu apa dah, dah, Ci? Yo, madan kayu pengi. Anggon kena dah. Gunane suud nyakitan basang, kayune anggo. Udah. Kayu pengi. Pengi. Pengiladan. Saya kira cara kayu suud sing dongkang lagi. Si dakangan ini dah. Wih, maraka. Sing murid ini biar mulai, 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 mulai. Wuh, wuh, wuh. Lek, apa nepuk ne alam ini? Wih. Ngakam. Ay, ati adep kan. Ya Allah. Dewa lan pangsajana ke buku Dewa. Dane alih, alih makejang. Tong liun aja, nunas aja. Ngirim sing ngirim. Sing ya, sinuwun. Aduh. Makejang, makejang, jani kau nyamuk. Orang sembang. Nu masih. Kalen, Mi, kalen, Mi. Kalen, Mi. Oh, makejang. Coba. Yuk, ajak pastor ini. Ini kéngkén kemarin saya mau masuk pakai demo, Mi. Aduh. Yén bapa wajah ngoto kok kéné-kéné, bapa sing bisa. Ulian tulus kena bapa lakar nunas nang madan ajah-ajah. Pokoknya kaki dadi penyapa tamu tidak boleh masuk. Pintu tertutup buat gembel. Kéwala kéné lah. Yén bapa teka mami, mai. Bapa tua sing perlu ajak telu niki. Ngirim dija ida anak lingsir. No, no. Nak lingsir lagi rapat di Jakarta. Nih, langsung ke Amsterdam. Ah, lo ulo nih, maro itu boleh dia nanti. Bekung, bekung. Lo ulo, jadi lo ulo. Bin, bin, pengi, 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 bin, bin, pengi. Pengi lah, ini kok, bin. Ini manyelak matan ci ketelu, panar matan ci. Karuan kayu nyelak mata sih, supaya jelas. Udah rumah kita, rumah kita. Kalian seni, nek ke rumah. Doyen kita nak lingsir kuat kepala sekolah. Gugu munyin bapa, bapa betua sing. Pokokné sing. Né nyelem putih yang di griya. Bapa nak kalado atur bapa ring ajeng itu nak lingsir buka jani. Ni mabuat ban bapa. Hah? Jani beno ajak lu kanggo. Né, apa kan, apa jani? Murah. Ini orang bengkong, Komandan. Nyén orang bengkong. Niki, Bun. Cok, kakak ini, boy. Pegang ini, boy. Niki Kera Sakti itu. Apa Kera Sakti itu? Niki ngaba tungkat pengi itu. Apa deh? Tungkat pengi. Pengi ladang, pengi ladang. Cok, apa dong dia pakai, cok? Aji angget, aji angget, ya, aji angget. Nggih, nggih. Senawan kaki ini. Tening. Tawang, nggih. Tening sira. Tawang. Ida nak lingsir uning. Aduh. Nih, awak. Cici, cici. Mara tawang, mara bengong. Nih, ini kan, ini kan. Halo, Bos. Halo, Bos. Bos. Ledangan becik saja tungkat. Tungkat bengi, mana orang, mana? Sehat, Bos. Nggih. Pijet tiang, nggih, pijet tiang, nggih. Yo, sana. Batisnya ben black ini. Hei, gerang di tiang pengurus, nggih, ngurus, ngurus, nggih. Pengurus, nggih. Iwang, tiang, oh, iwang. Isik, isik. Waktu. Ning, kita ning. Ning, ning kaki dona lingsir, tawangan. Ida ning kéwala parang sing apa? Apa dan ning salah sing Déwa, déwa, gedé geranyang, aksama, nah, paripurna, né, parekan-parekan bapané, keganan, nak mula kéné, kéné bantu. Bos, sorry ya, Bos. Nunas lugra, taler titiang, titiang parekan duwé. Medep tangkil rahina mangkin, nah napi malih raos. Duaning tanuning punapi. Teka, tumbén teka. Tangkil ka griya, jak buka nyunaran griya. Udah tiban, timah potongan. Nggih. Ya, gedé nguasa dini madan nusa. Di nusa. Para jati lantas idang tangkil ka griya. Tumbén dé mai to ka griya to. Ada kan Nggih, sing tandro. Syarat, syarat pesan. Dadi